abarim EM Prodip Rongpi Congress along kachingbedun. Chinthong constituency arat ongdung Congress vangpo pusi abarim Prodip Rongpi ningjepon. Karbi Anglong District Congress Committee asaihem along pini joining amei kangnipon. Bangso ahut Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Bidya Sing Rongpi kacharipon amei along aluhi aman pen Congress MP a-candidate Joyram Engleng chetongdunsi laso joining amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim Prodip Rongpi BJP pen che-othusi puthot Congress along kachingbedun. Laso along BJP IT cell klembang Peter Tisso, NPP pen Rajen Timung, Hamren Ward Commissioner pen danglok ongdung Congress along kachepa-okdunsi Congress MP a-candidate Joyram Engleng aphan ho-or kipidun. Lapu abarim EM Prodip Rongpi pen lamthe kejaipon ke BJP sorkar atum Karbi Anglong arat aphan kachongthuilok lapen kapachobailok pusi ningjepon. Lasi non nelitum aphrang penta Congress keklem kedam mesen lapen nonta mesenji. Lasi Chinthong constituency arat ke ongdung Congress rat chari asong alongsi vangpo lapen vote ta pipo pusi ningjepon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Ahok mai ta neli ningje, je neli voter ID 2001 pen continue neli haiponlo. Tebon seta kedamtang ahut abangke, kedamtang election nang neli party kedam. Nangpi confidence sitame neli party against damde. Neli independent pen ba kaprek party pen neli. Pini aning ka hini plenglo. Neliphan monit mare kehok. Lanchok kali nangchongong dulang MP election nanglelo, MP election ke nang khobor jibon. Nubak kethe ding atum athe ne methang mata BJP along executive member dobom lang apot nang pini nang khobor jibon. Apot nang chematha. Kita avedetlo. Lasi kedamtang tarik 13 neli BJP pen che-olo. Pini abangke ako Congress along chevangthulo. Chevangthulo pu neli kaningje abangke lahelo je neli ASDC a-party pen hailo 2001, neli ningkan hini aphi ke, ningkan hini chiklo jon 18 yong ya aphi ke neli Congress along chevangthulo. Congress a-ticket pen neliphan voter ID ticket nangpilo. Neli haidet. Voter thomlo. Aphi angbong along nelitum aphan nangkejapon. Akhai Tuliram Ronghang pulo je, dem pirthe chelarbomlo pu he. Itum dak BJP dun. To thi, Hemprek si nang. Dubro de bordai. Immediate talk do bodham. Aja pini nephan nangthanlo. Nasi ne. Laso pen aphi ako BJP a-ticket pen dan neli hai. Tamane continue ne voter aphi hai. Kethe keding atum vangpiklo. Rajnath Singh pen chenglok, Advani pen chenglok, Amit Shah pen chenglok, Prime Minister pen chenglok vangpik pen nangchechaklo. Laso 244A election ke dote. Tapi ni ani anta ningkan kep keplengpo council ta. Non anta tok alam anta ke ningje jepit ta. Karbi Anglong arat akemang. Jitu Songbidhan along ketok ang. 44A. Aniyom et ke ili ke kaniman ji kam jalo. Da implement pina ko. Just implement it. Tebon seta ilitum chingki chethan aphan ta avedetlo. Pini Hemprek apharman. Ba 244 ka-implement ji apharman pusi alanglitum nangpangrum pen talk pini aji sa pangrum. Lahai nang et pensi neli puthot. DAV LP School ahem along kanghu kelut. Kedo ahormu ta hijik kanglap. Diphu along kedo DAV LP School ahem along patuvi malom pangthek thekthe atum kanghu kelut damsi sang pen danglok almari anta thenglapsi kitap kedo anta hijik kanglap. Sonsi pherangke kahumri dam ahut thekdam long. Lapu thanbang atum pen nangkapachinidun ateng ke non ephong chot kalilo. Kedamtang achiklo alom ta ephong sang inghuponlo lapen kitap ta lapu hijik kanglaplo. Sonsi patuvi sitame lapuson kanghu nangkelut pen hormu kitap anta rik kangcho anpinlo. Lapu angsong pen arlusi thengrai anpinsi thekdam long. Lapu police aiphu atum aphan birta palelo seta nanghumriredet titi puta akoi pipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum prapjin pen kemesen school ahem nangselam pipon nangji puta choningri pado. News Desk Report, News Fast Karbi. KAWJF Karbi Anglong Women Justice Forum Langhin Constituency along Langhin Branch mate aro kesengpon. Karbi Anglong angkangpi so-arlo atum akesung aphan kapajokdunji aphan pura pini niphai 16 arni Langhin Constituency along Langhin Branch mate aro kesengpon. Bangso aro kesengpon along Central Committee KAWJF President Violet Beypi, General Secretary Priscilla Terangpi lapen Office Secretary Lovely Killingpi atum chetongdunsi bangso asong kosonsi keklem kedam nangjima alamthe than pachini tekang. Lapen bangso amei mate bangso asong along pini kedo-an so-arlo atum setame kedamtang arni KAWJF Central Committee pen penang an keklem kedam kachepaduk lapen penang an so-arlo atum aphan ahokpet akangsai kelongpon theklongsi pini Langhin Boro lapen Karbi akhei so-arlo atum setame ning aklong pen klemdamponpo pusi chechakdunsi choro pajirdun. Lapen KAWJF President Violet Beypi pen kaningje mate kethan pachini tekang ke bangso asong ke non political party lapen tangka aphan le kapathe nangji kali puta than pachinipon. Lapen Women Fight for Equality pu athepi enponsi bangso amei ingsamjin pen pachunpon. Nanglitum, nelitum Central Committee aphan pen vangver onglo pusi alanglitum tame aning kehang atum an abangke vangsi labangso asong hengponlo. Labangso asong keseng along abangke, nelitum puji abangke Langhin along Karbi pupe lapen kaprek kaprek akhei pupe ladak kadokave akhei tame la nelitum Justice Forum asong abangke do-un lapen nelitum abangke dopon. Alanglitum aphan tame dak kaprek kaprek akhei jati aphan tame so-arlo amen pensi nelitum kadokave asai abang dengponji. Ladak abang nelitum party alam ave, lapen dhorom jati alam ave. Nelitum abangke so-arlo kesung an, lapen nelitum society along hamphang along akesung, Karbi Anglong arat along akesung an tame nelitum angbong cherap chetuponji. Lapen nelitum akeklem akedam abangke nelitum chiri-dunvung, konane rivung abang nelitum klemkle. Tame labangso asong along kesung keboi ke-un-e aphuthak along kacherap, cherap nang pu nangkehang pen vanglo pute nelitum kadokave along tame cherapdunji. Ladak nelitum khei alam si pupe lapen dhorom alam si pupe. Lapen labangso asong along abangke alangtum kadokave ta keklem aning kehang, lasi dak kaprek kaprek committee chetonglo, akhei tame lapen ajati adhorom tame. Lasi ansose alanglitum keklem me kedam me aphan nelitum Central Committee pen tame ahirjume piponlo, lapen Karbi Anglong arat tame lapen Langhin along kedo area atum an tame alanglitum aphan, alanglitum akesung jongsi do pulote alanglitum along humri damnon, alanglitum pen un-edet ason tame nangcherap ponji, lapen alanglitum akangsai, alanglitum aphan un-an abangke nang kangsai along cherap ponji aphan, lapen kabor-iji aphan alanglitum pini arni pen ke arjap ponji lo. Hala pini nelitum puji. Lapen non prekjam adim mate prekjam ahavar along nanglitum so-arlo asong kechengsi tame doponlang, hala ta arat atum aphan nangli pini puji. Kechengsi dolang lapen kecheng tang ta dolo. Halaso adim along seng nangji pu nelitum by force ke lapen ma pupe. Aning hang nangji monit ke ajat asai tame aning hang nangji apot. Aning kehang vangnon ladak sengji nelitum ta laso akam along klem ingtung. Khei aphan nelitum ta cherapdun ingtung lapen arjapdun ingtung pu aning kehang along an abangsi nelitum non ako ke sengpon chok nang. Pini an adim ke nelitum Bokajan District Committee tame sengdamlo, lapen Dokmoka along tame dolo, lapen West Karbi Anglong tame nelitum biponlo, Hamren along tame, lapen Jengkha, Hui along an tame dolo, lapen lapu abangke non Langhin abang pini sengponlo, Phuloni Center lahai do abangke avelang, lapen Bokolia lahai along abang avelang, lasi dam bor-idet pen keseng abang nelitum klemkle, aning kehang atum aphan ok tenum labang sengji nangkok, hala abang nelitum. Deithor Youth Wing atum pen Deithor aroi along current pa-short bom kevar pen ok ri longle pusi pherangke amei kangnipon. Pini Jangmipo niphai 16 arni number 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Ru Semson Sing Ingti amir biri along Deithor Youth Wing atum pen Deithor aroi along machine pen ok ri longle pusi pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon along kachetongdun lake Amoron Terang, Jiten Hanse, Robinson Tokbi, Roja Rongphar atum chetongdun. Jasemet pet pen Deithor aroi along heru pen ke ok ri long setame machine pen abangke ok ri pon longle athema machine pen ok ri pulote so-arlo pulote labangso ok ke banji cheplang lapo aso phi phelo lasi machine pen ke ri pon longledetpo. Jongsi patoite pulote nelitum ahin sodak pen ingsai ponvekji puta Amoron Terang pen ningjepon. Hanboka pen Rubinson Killing, News Fast Karbi Anglong. News Fast 24 lapen ke Longri News lapen kaprek kaprek abirta kimi atum setame neli puthot alangtum pen pini kachetong apor keru pilo. Athe lahenlo korte non ningjelo, jasemet alam ke langroi along ili monit kereng ason athaksi langroi along setame ok atum setame kerengji aphan kisuman chopan lapen danglo kaprek kaprek ason ta cholo. Bonta laso along jongsi non apor ahut non ke ok kepatipo aporlo, labangso jongsi ili current epasort lapen ke kaprek bom epangbop, lasonsi prekjam prekjam adovai pen kejok pen jok langroi along kedo api an setame kenohok do. Lasi labangso aputhak keklem kedei aphansi nelitum la Deithor aroi along mate Deithor Area Social Welfare Committee pen danglok lapen kaprek kaprek a committee asong pen setame nelitum kachiningri alam lahenlo, keklem atum aphan setame keklem kedei aphansi nelitum mane puthot chiningri thu lapen jongsi klem pondet pulote mo adai pini en pondet pusitame alangtum nelitum aphan ning oi dani. Langroi along sonni sonthom ok kiri ahoi amu pen kepinchong pon laso angdeng ok ri longle. Jasemet ingkung isi labangke bom kepangbop pen langroi along ok ri longle. Lapen hala chukung adovai pupu haihui kejok pen langroi along laso adovai kejok pen ok ri longle. Lapen ingkung kethom abangke hala battery pen kepinchong kepasort laso asai angdeng pen ok kiri abang ri longle. Deithor aroi along lason thom totally ok ri longle pusi nelitum ahin pen klardak alamthe rat aphan setame pachinilo. Pi apotlo lapu tangte ilitum ladak chinidam ni. Hala battery kepasor pen jongsi ok rilo lapu tangte, hala kepasor ahut kelong an ok kelonglo sitame hala kelong ponpe hala kesort pon hi pen kekat long atum sitame laso ok rengre lapen ati heihui do anta lapen latum molapji lapen ok abangke chingthur un-e latum virdetji. Lapen sonni abang hala chukung kiri aphan dovai ejok titi kiri abangke la chokche. Laso dovai joklo lipte chehe ta thi, chupi ta thi lapen ok chot kali si hala arlong angki angke anta thilap titi. Lasi laso ahormu abang memepik lapen ilitum la langroi langjeng aphan nahokpik lapen isi abangke bom epangbop di. Komatne ke phelu pen selam, komatne ke hala asapso me, asapso pine la kapangbop me ahormu pen vanpo langroi along bom pangbop titi. Lahai abang ilitum heno jasemet abangke langroi along ok virla bi lapen labang ilitum a-environment masi meme. Lasi jasemet la riredet ni lasi kedamtang apor sitame ilitum kacheparai tang do jongsi la sonthom heihui pen ok kiri kechonghu pine dokok lapen nelitum ahin pen theklonglok lapu de la aron ateng pen ingsai ponji lapen nelitum halanglitum aphan fine sitame en ponji, adai areng sitame nelitum en ponji pusi cheparailo. Lasi ahokpet alam abangke la Deithor aroi abang nelitum la sonthom ilitum ivi chepalang nangne lapen laso ahin pen bang ok ri nangne klardak alamlo lahenlo.